Raris Ratu. Sané mangkin, tincapang titiang acara sané kaping tiga, inggih punika masatua olih Gedé Alit Permadi, sané pinaka mahasiswa saking Prodi Pendidikan Sastra Agama lan Bahasa Bali semester kalih. Ring rahinané mangkin, jagi maktayang satua sané nganggén piranti wayang, sané mamurda I Kedis Kecetruk tekén I Kidang. Majeng ring Gedé Alit, galah prasida kaatur. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mula sukil ngalih saja ritatkala gumi kali. Darma patut dihanapan darma wecining unggulin kéweh ngugu seken guyu mahadukan. Duh, Malén. Semengan semengan gending nani Malén. Pengidang magending nani kali jani Malén. Mbeh, dah. Anggon nyelimurang kena. Anggon nyelimurang kena. Oh, refreshing apa adane hari ini sih gitu. Mih, oh, nah, gitu, Malén. Bingung kula dah. Hah? Bingung kula. Maksud hari ini bingung? Apa kena omongan ya ni? Apa omongan dah? Kula nak nuduk deh Malén, ini tanggung jawab dalang ini. Ngelek-lek main kamu wayang ini. Dia ini ngwayang. Ini maksudnya gini dah, gini cuma tuturin aja cai bang cai nawang. Kengken lu. Bi sing itu. Jam siane teleponnya kula ken Manggala Prawartaka. Apa nganan Manggala Prawartaka Malén? Manggala Prawartaka panitia, artinya ini bu panitia bulan bahasa Bali ini apresiasi sastra ini. Oh, telepon hari telepon. Tunina nganti satuan kolane dah. Hah? Tunina nganti satuan kolane kula kenang mesatu i belog jani. Oh, i belog. Men, be, tampilange ken bo, itu kenang itu. Kenang, Bang. Oh. Oh, be malu nina, Malén, be malu nina. Ini kengken. Nah, apa kan ya ngomong ayo. Bingung kula dah. Ah, kene. Duaning puniki temane sing itu pelestarian bahasa, aksara, dan sastra, kar payu be kula mesatu. Bin mesatu, mesatu ya ni mesatu. Apa judul satuane Malén i belog? Yang mari suruh i belog. Menapa? I duweg. I duweg. Menapa Malén? I Kedis Kecitrung teken I Kidang. Kedis apa Malén? Kedis Kecitrung. Apa Malén kedis gitu Malén? Ada serem dia ada kedis itu Malén, kedis apa, apa namanya Malén? Kedis Kecitrung. Wih, ada kesetrum. Kedis Kecitrung, Kedis Kecitrung. Teken I Kidang. Oh, engken satuane tu Malén, nah satuan dulu. Engken Malén. Kene Kidang. Nah, sedek dina anu kacaritayang ada kone Kedis Kecitrung ane ngae umah ditu di carike di tengah padine. Oh, i Kedis Kecitrung ngae lantas umah ditu tengah padine Malén. Oh, di padine ya ngae umah, ngae sebun, kedise masebun sing gitu. Oh. Ngelah gae gati Malén. Medelone di Pulau Komodo Malén. Kursi 300 ngelek-lek di padi-padine ngali nggak. Adi kedis ngalih kosan sing tawah-tawah den. Oh, kengken, kengken Malén. Nongos kone Kedis Kecitrung ditu di tengah padine dah. Makelo suba i Kedis Kecitrung ditu kanti ia ngelah panak, kanti ia makeluarga, mataluh, mataluh kanti ditu. Oh, ditu. Oh, tengah padi. Mani subané kéto lantas. Subané kéto lantas. Sawatara jani padiné ané tongesina kén I Kedis Kecitrung lakar marit. Oh, lakar manyi, lakar manyi. Mani subané kéto, nah di subané kéto lantas sedih, sedih I Kedis Kecitrung. Apa yang sedih malah? Duaning panakné nu ané madan cerik-cerik konén tumbuh bulu. Konén tumbuh bulu, malah konén tumbuh bulu. Kedis, kedis, bisa makeber? Bisa. Yén tumbuh bulu bisa makeber. Oh, ané bisa makeber né. Oh, ané bisa makeber. Ané coba tawah-tawah né, ya. Kampet karangan ané né, ya, nah. Nah, lanjut, malah. Sedih koné Kedis Kecitrung, mesti sedih. Kéngkénang koné kéngkénang déwék ban bedaya jani. Panak konén tumbuh bulu sinah sing ngidang iraga makisid uling padiné tenenan. Apang ngidang iraga ngungsi tongos ané melahan duaning padiné né lakar manyi lakar ngarit. Sinah yén kanti iraga tepukina kén manusa. Sinah sengkala, sengkala lakar tepukina déwék. Oh, kéto, kéto koné I Kedis Kecitrung mapineh sing kéto malah. Bener. Di subané kéto lantas. Men di subané kéto, inget lantas. I Kedis Kecitrung ngelah sawitra, sawitra, sawitra. Ané madan sawitra timpal. Oh, ngelah timpal, ngelah sahabat sing kéto malah. Oh. Kedis kenal ajak kidangé malah, oh. Di Facebook uli malah. Hah? Di Facebook uli kenal. Oh. Di Facebook nak misi tambah pertemanan itu misi. Awak gini dan kenal kedis méh mau Facebookan méh. Mending nyén nawang kedis milenial ngopak deh nak. Terus kan di subané kéto lantas. Kemu lantas makeber I Kedis Kecitrung ngungsi tongosné I Kidang. Di subané lantas teked ditu di tongosné I Kidang dah. Nyelempoh, nyelempoh I Kedis Kecitrung. Ketakutin ban I Kidang. Duh, Kedis Kecitrung cai. Adi dini cai nyelempoh di tongos awaké. Maduluran ban cret-cretan yéh paningalan, apa mirib ada, nah tegarang satuang, satuang. Kén awaké kéto I Kidang ngomong. Oh, kéto apa né Kidang? Oh. Men subané kéto, masaut I Kedis Kecitrung. Duh, Kidang. Sengkala, sengkala ané pacang nibinin waké Kidang. Duaning pang tawang cai, padi ané tongosin, ané anggon tongos waké masebun, lakar marit. Panak, panak, kainé konén bisa makeber sinah sing ngidang. Pacang makisid uling padi ento, sinah sengkala, sengkala pacang ketemu. Oh, kéto né. Né I Kedis Kecitrung kén ngorahin I Kidang sing kéto malah. Nah, takeh dén, Bu, jadi di kos-kosan malah tinggal perpanjang malah. Oh, nglekek di padi-padi né kéné bener kéweh dan ini. Bén, bén lanjut, bén. Nah, nah, nah. Oh, kéto. Oh. Men subané kéto kénkén apa né I Kidang malah. Nah, kéné Kedis Kecitrung da cai sumanangsaya. Di pitung dina lakar marit padiné né. Pas lakar makiken, makiken ngarit. Di dinané ento awaké lakar kema nulungin cai. Oh, kéto I Kidang lakar nulungin Kedis Kecitrung. Nah. Oh, ngelisin satua, jani suba lakar kiken ngarit. Oh, kiken manyi né malah. Oh, boy, pasurya para anaké lakar manyi, ada ngaba gerejak, ada ngaba nyiu, ada ngaba arit, ada ngaba penoktokan, ada ngaba kampil, ada ngaba karung. Untuk peralatané sing kéto malah. Nah. Nah, subané kéto lantas, di subané kéto lantas, jani lakar né ngarit. Makiken tuun, masuliak, makiken tuun, saget nengok ya I Kidang. Oh, I Kidang. I Kidang nengok. Makiken para anake lakar manyi, I Kidang nengok kemu sing itu malen. Nah. Men kengken ada semalen, weh. Makesiab konyang anake lakar manyi. Weh, ada kidang, ada kidang gitu. Men kengken deng-deng gitu. Maksudnya deng-deng. Ama-ama lah. Oh, gitu. Oh. Oh, buung lantas ngarit jang ngaritne, jang nyione, jang gerejane, oh. Nyione kalaine, oh. Kemu lantas ia ngepung I Kidang, tu borosina kidange. Mawastu buung, arite padini totonan, selamet I Kedis Kecetrung. Oh, kone satuane dah. Oh, gitu kone. Ijin ani man satu kini malih. Ndak dongkolane das lemai kedunun. Oh, kedunun, ndak dong nani kedunun ini. Oh, kedunun. Lah di bola-olane itu kan ngalih satu bawa itu kene. Terpaksa bedong dong. Orain je, icang satu. Mengkengke masalah ndak dong nani ini malih. Ah, betua dong ni. Ah, betua dong ni. Ini betua kan, kan nak lingsir sing tua. Nak bebongol-bongolan. Satu gitu, satu dia berdua gitu nah. Mesti nak nundun dadong ni satu. Nah, gitu ni. Men semane satuan ini malen gitu keutamaan pesawitran ya I Kedis Kecetrung. Ken ya I Kidang. Oh, urip anggon ngetuhin, anggon nindihin pasawitran itu dah. Pang keto Yunani segala segilik selulung sebaya antaka. Saras, paras, paros, sarpanaya. Pang prasida cai keto ngajak sawitra. Oke, itu malen. Oh, to keutamane dah. Satuane itu. Menyanyi. Nah, duaning sampun kabanda antuk galah. Orang mitelah topik nani ini malen. Misi kabanda antuk galah. Nah, nah, apa kali ngomong? Moren ada bukan nang ibelok dunia. Bukan nang ibelok lali satu ame. Oh, kengkenang ada nang kadang kini pesone. Kang Wang. Wayang yang ngono. Ini deh yang ngono tameng nih sebenarnya nih. Nah, begitu. Nah, jalan jani puputang rauh iriki matur suksma ring manggala prawartaka panitia sampun titiang polih kesempatan mengisi di pojok apresiasi niki. Niki maka jalaran ngajegang sastra, aksara, lan bahasa Baline. Oke, itu malen. Oh. Oh, yen dot cai lebih lanjut, oh, ngelantur cai pang nelebang sastra, bahasa, dan aksara, makengken kuliah. Kuliah, kuliah. Dija kuliah malen? Ini di setah negeri Empu Kuturan Singaraja. Weh, weh. Oke dong. Oh. Apa karena gitu? Duaning dini ada program studi ane madan pendidikan sastra agama dan bahasa Bali. To maka jalaran ngajegang aksara, sastra, lan bahasa Baline. Yen sing iraga nyen pindah. Saja kita gati malen. Nah, mun begitu betawang manis sing ada topik bini, oh. Daripada kelah-kelah ini jalan suka sinep antuk parama santi. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura, kirang akeh langkungne sing ten wenten minabang titiang. Wenten minakadi bebaos ane nenten manut ring arsa, titiang nunas geng rena pangampura duaning titiang lentang tambet kari titiang wau melajah puniki dalang dadakan wisan. Nah, mun kita jalan sinep antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksema aturang titiang majeng ring Gede Alit. Titiang nunas majeng Ida Dane sareng sami icen apresiasi. Inggih, Ida Dane sareng sami, wantah kadi asapunika parikrama apresiasi bahasa, aksara, lan sastra Bali. Menawi wenten kirangipun, titiang nunas geng rena sinampura, taler titiang ngaturang parasuksema majeng ring tim Empu Kuturan TV, Bapak Ibu dosen, lan pegawai sané sampun nyarengin. Pinaka pamuput, titiang ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om.